urge our, sana sana, bunge letu la kitaifa, serikali kuu, tuendelee nayo, tusiache. It is very important because unasikia mheshimiwa anasema the whole of Kalama na vile kubwa ati iko na magari mawili. So I think that is something we need to look at, and I also add on the same that ni jambo la maana tuangalie something we used to call community policing. First, you know, as a community, mnajuana nyinyi wenyewe. In state building, security is at the center of the transformation of any area, anywhere. There must be security for us to do what we want to do. You can imagine, leo hii hafla ingefanyika, ingekuwa tukiwa hatujui tukikuja kama tutatoka kwa ile gate. Kuna mtu atakuja hapa, lakini kwa sababu tunajua kuna usalama, tumekuja, kila mtu amekuja, na unaona kila mtu ametulia. So we must do that which will reduce crime and ensure we are free so that people can do what they want to do. Sub-county commander, as we head to the next elections, unasikia maneno tunaambia watu wa register as voters, wachukue card. Pia, as political class in this country, ukikuja uincite watu wakatakatane, sasa utaongoza nani once you are in leadership? So it is good we also measure na tunaangalia tunasema nini kwa raia ama anywhere we go. We need tujue, ukikuja uincite watu na mambo iende vile, utafaidika na nini? We have a country to protect. Because kuna wale walikuwa, kuna wale walioko, na kuna wale watakuja. Na wote at any given time we will have leaders. Dennis Otiso, ũla nĩ mũtongoi wa kyama kya National Economic Development Party, kana NEP, nĩwavyaie ĩtheka nzeke sya kana kyama kĩu kĩvanĩĩwe kũete mũaanĩko wa kula sya ĩlembeta ya Ũkamba, na kwasya kana NEP yĩthĩwa ĩyĩũngamya ateti myanyanĩ kĩvathũkany'o ya ũtongoi mbikĩa nza wa Ũkamba. Aineene mwamba na kĩtuĩ kĩnene kyamanĩ kĩu, Doctor Maurice Wambua, ĩtina wa ũmbano ũla wetie vamwe mbee wa okiti 300 ma ivĩla kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Makueni, ũmbano ũla waendeeie kĩsionĩ kya Mang'elete, wodinĩ ya Ivingoni, Nzambani, kauntinĩ ya Makueni, nĩwaweta kana NEP ndĩ ngwatanĩo na ũlei kana silikalĩ, ĩndĩ yĩyĩũngamĩtye kũnenga ĩvuso yingĩ kwĩ Akenya kwĩsĩla kũkomboa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Mũlei Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mbee wa mwei ũmwe ĩtina wakyo kũandĩkĩthw'a rasmi ta kyama kya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya, kyama kya National Economic Development Party, ungu wa ũtongoi wa ngavana wa tene wa Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Kĩthito kĩu kĩlĩ vyũ na makũlyo ma kana kĩ ngalĩko ya ũlei kana ĩla ya silikalĩ, kĩndũ kĩla Dennis Otiso wavyaie ĩtheka aiweta nĩ kyama kĩũngamĩte kĩ kyoka na kĩvanĩĩe kũkomboa Kenya kuma mĩnyololonĩ ya ũkwati wa nthĩ myaka 60 ĩtina wa Kenya kũkwata wĩyathi. As a party, we are independent. We are neither in the broad-based nor are we in the united opposition. We are a party that is gunning to change the country. We have an agenda. We would like the media, do not classify us whether we are in the opposition or in government. We want us to listen to us, give us the space, watch this space. We are the solution. We are the government coming. NEDP! Chumi bora. NEDP! Nguvu yetu. Amwe ma ataalamu ma kĩũteti methĩĩtwe maiweta kana kyama kĩĩ kĩvanĩĩe kũtũmĩka nĩ President William Ruto kwany'a kula sya ĩlembeta Ũkambanĩ, kĩndũ kĩla mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi kuma Makueni na ĩngĩ kĩtuĩ kĩnene kyamanĩ kĩĩ kya NEDP, Doctor Maurice Wambua, wethĩa ĩtheka aiweta ũvathũkũ na ũndũ syama ingĩ syĩthĩĩtwe iyũngamya ateti kũndũ kũla syĩthĩawa na vinya vyũ, kyama kĩĩ kĩthĩwa na kĩkethĩwa kĩyũngamya ateti kuma kĩla ĩlembeta vaa nthĩ ya Kenya. Wakati vyama kama hivi, the National Economic Development Party zinapokuja, sana sana hapa Ukambani, zinaonekana ni kama vyama zitakuja kupigana ama kugawanya Wakamba, ama ni kama zimetumwa, kama vile wengine wameanza kusema ni hii chama ni kama imetumwa ni rais ikuje kugawanya Wakamba ama ikuje kugawanya kura za Ukambani ama kupinga viongozi wa Ukambani. La hasha. Hapa hakuna nia yoyote ya kugawanya Wakamba ama ya kupinga viongozi wengine. Kila mtu ni demokrasia. This is a democratic society. Kwa hivyo kila mtu ako na uhuru wa kuform chama. Na hii chama yenye imeformiwa, I am telling people because it's for the youth. It will empower the youth. It is giving hope for the hopeless. And I'm telling people, it is the high time now wajiunge na hii chama kwa sababu we don't want to suffer in days to come. We are not no one's project. We are an independent party. And today it can be tested And we can testify that indeed we have candidates in all the by-elections, starting from Isiolo South, we have a candidate, we have candidate in Embu, that is Muminji and Evurore, and we have a candidate in Malava, that is West Kabras. Unlike our competitors or our colleagues, other parties, who decide to field candidates in a choosy manner or in a zoning manner, we are a national party and we will field every seat. No mwaka ũmwe ĩtina wa amũika ma Gen Z kũtwaa maandamano mĩtaanĩ maileana na mawĩkĩo ala maendee kũkosoa silikalĩnĩ ya katĩ na maũsakũani methĩĩtwe meũkany'a na ngalama mbingĩ ila angĩ ma amũika matatonyea. Amũika ala meũmĩlĩlya mata ma ũtongoi kĩvathũkany'o nĩmanengwa ũthei kyamanĩ kĩĩ ĩtina wa kũĩkĩĩthw'a ngalama syonthe sya campaign ikaũngamĩwa. I have told my people here in Makueni that I don't want them to suffer come 2027 and they are not in the party, and where they are, they are out of government or inside, in the opposition. We want to try as much as possible to market this party, get as many leaders as possible. And who knows, we might be able to be in a position of negotiating with the other parties after our election and form a coalition and form the next government together. And I urge the young people to take this opportunity. You see, the first step we have made today is to mentor. It was a mentorship kind of a seminar for those people who are aspiring to become leaders in Makueni 2027. If you listen to the consultant very well. So we are bringing all of them, regardless of their party affiliations, and educating them and seminaring them on how to be leaders and how to become successful leaders in future. The wave of Gen Z kwenda kwa barabara iliisha in last year. Venye tulienda in last year, but venye tulienda kwa streets, tukaenda kupigana na mawe. Hiyo historia iliisha. Now is our time, we as Gen Zs, to be given the chances as well to express what we can do to the community. Na ile kitu ya kwamba nauliza ni the party leader, Honorable Mike Sonko. We know you as a man of justice. We know you as a man of supporting youth and also uplifting others. Mũtongoi TV kuma Mang'elete, wodinĩ ya Ĩvingoni, Nzambani, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Daniel Yumbya, ũla nĩ mũteti kauntinĩ ya Masakũ, nĩwenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩnandũ kũeka kũselesya ilovia na kwonzya ũthũkũmi kĩvo kĩsomo katĩ wa maũndũ angĩ ma vata. Yumbya easya kana silikalĩ sya mũtiũko syĩthĩĩtwe na ĩvinda yũmũ na ũthũkũmi kũvĩngĩĩswa nĩ kũseliw'a kwa ilovia na mwene nthĩ kũũmĩa mũno. Aiweta kana ethĩwa silikalĩ ĩkalekasya mbesa vate mathĩna, maũndũ maingĩ isionĩ sya ndũanĩ nĩmatonya kwaĩla, o na kũsũvĩa ngetha sya aĩmi ila mekwatĩtye mĩũndanĩ yoo. Na noone ĩkomano yĩno ĩseo ya kũintroduce kũu. Mbesa sya national government ila syaĩle kũenda kwa kĩsomo syĩtawa capitation iianĩte. Asyai ala matwaie syana sukulu mwaka ũũ nĩnoonie me na thĩna mwingĩ, na kwĩ syana o na yu itanaa report sukulu. Ĩvinda ya Kibaki, kĩsomo kyaĩ free kuma primary mpaka secondary. Silikalĩ ĩla yĩkw'o yu, kĩsomo ĩkĩkũĩvĩthw'a. Na mbesa isu syĩkwĩtwa sya capitation maĩle ũtwanga masukulunĩ, maiũtwaa ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Kwoou point ĩsu nĩ ĩmwe ngwenda nathi vaya Senate, nĩtwae mũswada wa free primary and secondary education. Kĩndũ kĩla kĩngĩ, etha nĩsyaĩle ũtwawa ila meũtwaa thu masukulunĩ, matwae mbesa isu in a timely manner. Pesa ipelekwe kwa mashule kwa wakati unaofaa, kwa sababu mashule yanaumia. Nimesikia wameamrishwa wachukue wanafunzi, lakini wanafunzi hata karo, sare ya shule hawawezi kuafford. Kwa hivyo serikali iingilie na ilipe hiyo pesa badala ya kuwatuma wanafunzi bila kuwapatia pesa. Kĩla kĩngĩ nĩ ũvoo wa ũĩmi. Kũu nĩmũĩmaa avocado? Kũu mũĩmaa kyaũ? Nĩmũĩmaa avocado? Ĩĩ, na kaawa. Lakini avocado, nyie nathi kũya Senate, nĩete mũswada wa kambuni ya ũseũvya avocado yĩkauma yĩ mauta. Ũndũ andũ ma Mumias maetewe kambuni ya sukali, ũkauma mũũndanĩ kwoo, na wauma kwoo mũũndanĩ, ũyuma wĩ sukali, ũyuma kwoo, ũyuma wĩ sukali wa ũtwawa mbakalani ũkatewe. Kwondũ naitũ twĩenda mavakado maitũ maseũvw'e mauta, kambuni yakĩtwe Masakũ. Kwondũ mbaitũ mwangwata kw'oko, isu nĩ agenda ĩmwe ya kelĩ ĩla ngwaĩte. Na katika devolved units, kĩndũ kĩmwe kya devolviwe pia nĩ health. Na health yĩenda oversight. Mbesa ila syĩ national government ithee kwa county. Nasyo syoka kwa county, siũe ndawa sya kũtosha, wĩthĩe masivitalĩ maitũ mena kyaũ? Mena ndawa. Kuma ĩvindanĩ ya tene, Mũkamba nĩweesĩwe na mbeũ ya mĩthemba kĩvathũkany'o ĩla yeekaa nesa ĩlembetanĩ yĩĩ. Ateo ũndũ ĩvinda yĩendete na mbeũ ingĩ ikoka, mbeũ ĩĩ ya Kĩkamba nĩyĩendee kũthelekelya. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya katatũ na kya mũthya kya Vengi ya Mbeũ, twĩkunĩkĩla ũndũ mwĩao ũla wĩsĩkanĩe ta Seeds and Plant Varieties Act, Cap 326, wĩthĩĩtwe ũivĩngĩĩsa aĩmi ta Peter Nzioka ala meyumĩtye kũseseea mbeũ ya Kĩkamba, o tondũ Robert Mũtukũ ũtũmbanĩsye. Will deliver judgments on the 27th of November. Mwĩao wa mbeũ ũla wĩsĩkanĩe ta Seed and Plant Variety Act waseũviw'e kwĩ mwakanĩ wa 1975, na weekwa mawalyũku myakanĩ kĩvathũkany'o wĩ vo mwakanĩ wa 2016, na kũkũna mũũngũ mũĩmi kwĩyia kana kũaĩa mũĩmi ũngĩ mbeũ, na vala kwĩ mwakanĩ wa 2022, aĩmi 15 mathakisye ĩkoani kotinĩ mũnene wa Masakũ maileana na mwĩao ũũ, na kwĩ matukũ 27 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025, koti ũũ watw'a kana mwĩao ũũ wĩ ũvathũkanu na katiba. Farmers United can never be defeated. Peter nũkũelesya wĩkwatyo ũla ũnaĩ naw'o ĩtina wa koti wa Masakũ kũtw'a kana mwĩao ũla ũnavatĩte aĩmi kũia na kũaĩa aĩmi ala angĩ mbeũ wĩ ũtee na katiba. Ateo yu ena nzika ĩtina wa silikalĩ kũweta nĩ kũtũnga ĩkoani yĩĩ kotinĩ. Kũleana na ũtwi ũsu, aĩmi maendee na kũthooa mbeũ ila mbĩtũkĩthye. Kũshare kũnaĩ o thĩna, nũndũ it was a criminal offence to share. And it was also a criminal offence to sell. And it was also a criminal offence to keep. Kwoou tũnakipia o twĩsĩ it is an offence, na mũndũ ũkwenda anaĩ atonya ũkwosa na ĩ prosecute. Lakini now that it has been proven that it is unconstitutional, and we have the liberty to sell, to share, and to keep. I hope nĩ to multiply na to amplify the process of using indigenous seeds. But I tend to understand that the government has appealed. Yeah, so we are not, there is an appeal in the court by the government, yeah. Yeah, appeal actually yaĩle go as ĩkoani ũndũ yĩnaendie. Yeah, because if the appeal succeeds, the farmer will not be in a good place because he will be forced to eat food which is not healthy, which is not safe. Because we know our indigenous seeds are safe. We know they are healthy. They have medicinal values. Yeah. Anthony Musili nĩ ovisa wa ũĩmi kuma ĩkundinĩ ya Biovision Africa Trust, na eweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũnenga aĩmi ũthasyo wa kwĩthĩwa na mbeũ syoo. Nĩasya silikalĩ nĩyaĩle kũsisya mwĩao ũla kana ũtwi ũla ũnatwiwe nĩ koti wĩthĩe nĩwaendeea, nũndũ vatw'ĩka makathi ma appeal, twĩthĩe kwĩtha na mbeũ ya Kĩkamba kũnengane na kũmia nĩetha yĩ atia, wĩthĩa mũĩmi mũno mũno ũla wĩ vaa nthĩ nĩwavikĩĩa kwĩtha na kũũmĩa. Kwoou wito wakwa nĩ kwasya kana o silikalĩ nĩyaĩle kũekana na kĩu kana ũtwi ũla ũnaĩ vo wĩthĩe nĩwaendeea, mũĩmi anengwe mwanya wa kwia mbeũ yake ya Kĩkamba, wĩthĩe nĩtwavikĩĩa vandũ va kũtetheesya kana kũshare kwa aĩmi ala angĩ, nĩ kana wĩthĩe at least kĩ Ũkambanĩ kana o ngalĩko ya Ũkambanĩ twetha twĩ na ĩla tũmĩtaa sustainability, nĩtwetha ĩvinda yonthe twĩ na mbeũ tũtonya ĩtha tũivanda o na kũketha. Ĩngĩ, Anton nĩkũlya silikalĩ nene na ila sya mĩtiũũko ila ikwĩthĩwa iiseũvya mĩao ya ũĩmi wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kana agroecology, isisye mũno vengi sya mbeũ, nũndũ ũũ nĩw'o mwambĩĩo wa nĩma nzeo. Katika agroecology ĩno, policy ĩno, nĩasya nũseo mwĩao wa maũndũ ma mbeũ ũketha wĩ nthĩnĩ. Wetha wĩ nthĩnĩ, wĩtha watetheesya aĩmi, mũĩmi mũnini kwĩtha na ĩla tũmĩta identity, kana kũkwetanĩw'a na mbeũ yake. Na yĩtha imaanisha kana policy ĩno yatw'ĩkĩthw'a policy, maũndũ ma seeds, kana ĩvinda yonthe mũĩmi ndakethaa atonya kũũmĩa. Akethaa na mwanya wa kwĩtha na mbeũ, kũmantha mbeũ ila syonthe syaaie siketha vandũ vamwe. Tũkethĩa kĩla ngalĩko kana kĩkonyo kyonthe kya Ũkamba nĩkyeetha na mbeũ ĩla yeekaa nesa ngalĩkonĩ ĩsu na ĩmavikĩa na ũvanda. Ta Biovision African Trust nĩtwĩkĩte mĩtalatala mĩnene nũndũ wa kũvikĩĩa kũsomethya ikundi ila twĩ nasyo ũndũ wa kũsũvĩa mbeũ ĩla yitũ ya Kĩkamba. Na tũtetheanĩsye na mashirika angĩ, nĩtũendete katika ikundinĩ na kwenda ũseũvya isu syĩta vengi sya mbeũ kana seed banks. Kana ũkethĩa mwishowe, etha nĩ ikundi twasomethya katika ũtũi ũsu, nĩmeetha na vandũ vaseo va kwia mbeũ ila syoo, kana ĩvindanĩ ya mbua yavika, ĩvinda ya mbanda yavika, wĩthĩe vandũ va kũthi soko, moso ila mbeũ syoo syĩ kũmbĩnĩ na mavikĩa na kwenda kũvanda, na ĩndĩ kũi multiply, kũitetheesya wĩthĩe nĩsyaendeea na kũnyaĩĩka na kwongeleka, nĩ kana mwishowe wĩthĩa katika Ũkamba kana kw'onthe kũla tĩ, mũĩmi e na mbeũ yake ũtonya kwĩvunĩa, na twĩ na mũĩkĩĩo kana twĩ na ĩla tũmĩtaa surety kana wavanda nũkavikĩa na ũketha. Nĩngũthuthya Akamba mamanye kwĩyĩia mbeũ na maimanya kũshare mbeũ ũndũ Mũkamba wa tene washeaa mbeũ, ũkethĩa vai mũsyĩ wĩsaĩwa kwa ngania mainavanda nĩ aĩkũi mbeũ. Mũkamba wa tene nĩwaendaa mũsyĩ ũsu na akanengane mbeũ. Anengane mbeũ, ũtanu wake nĩ kwona ala angĩ makethie nesa na mũsyĩ ũsu ũte na nzaa. Ĩla weethĩwa na mbeũ syaku, wĩthĩwa wĩ na ũthasyo. Kĩla tũkĩtaa seed sovereignty. Nĩasya seed sovereignty nĩ ũthasyo, which translates to food sovereignty, which translates to food security. Na ĩla ũũtũmĩa mbeũ syaku, wĩsĩ mbeũ yaku vala yumĩte, nĩwĩthaa wĩ assured kana mbeũ ũsu, kana lĩu ũsu ũũya nĩ lĩu safe kwa family yaku, kwa community yaku, and the nation as a whole. Kwoou nendeew'a kĩla mũndũ akeselectia mbeũ. Etha mũĩmi nũkwenda mbeũ, oke nĩngũmũnenga, aende amultiply kwake. O ũndũ mawalyũku ma nzeve maendee na kwongeleka, na aĩmi maendee na kũmantha nĩ ata matonya kwaĩlya nĩma, ve na vata wa kwĩthĩwa na vengi ya mbeũ tee na kũia mbeũ ila syavandawa kuma tene nĩ Mũkamba, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana twĩ na lĩu wa kwĩana. Kuma vaa Kaanĩ, kaũntĩ ya Masakũ, nĩtawa Robert Mũtukũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ twamba kũlekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthyũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kya vaita ũitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o Wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũteleka na wĩti mwaĩlu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Atwai ma mota sya bodaboda mũtaanĩ wa South B Nairobi kwa vamwe nĩmakũlya maovisa ma volisi mamatetheesye kũmina ũng'ei wa tũmota twoo na kũla kana kũmatiĩte meavinyĩĩe mũno viasalanĩ syoo. Kĩĩ kĩyũka ĩtina wa mota ĩmwe na ĩla ĩnooyĩtwe ũtukũnĩ wa ĩyoo na kwĩthĩwa nyũmbanĩ ĩmwe ya kwĩtanĩthya kĩsionĩ kya Mukuru kwa Reuben. Mota ingĩ inya nĩsyĩthĩiwe nyũmbanĩ ĩsu vamwe na mĩio ĩngĩ ya sitima, na ĩla ĩkwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa ĩnooyĩtwe kanisanĩ. Na ene tũmota tũu mayasya kana kũvikĩa vau ta maĩtye tũmota 10 mwakanĩ mũvĩtu wĩ w'oka, vala masyĩthĩaa kĩsionĩ o kĩu, kwonany'a kana ala moyaa tũmota tu ta methĩawa no amwe moo. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Ũng'ei wa tũmota kaũntinĩ ya Ilovi ũendee na kwĩkinyĩa kwa nzĩa ĩũlũ, na vala kwa ĩlungu ya mwaka ũmwe mũvĩtũku mbee wa tũmota 10 twete kwa nzĩa ya ũng'ei. Amwe ma atwai ma bodaboda kuma kĩsionĩ kya South B kaũntinĩ o ĩno ya Ilovi mayamũkĩa kũtelema ĩtina wa ũmwe woo kũyĩwa kamota kake, na ĩtina wa kũkaatĩĩa akethĩla kĩsionĩ kya Mukuru kwa Reuben. Nilipark jana saa 6 usiku. Kuamka asubuhi, nataka kumpeleka mke wangu kazi, napata pikipiki yangu haiko. Nimejaribu kuulizia, nikampigia Masai, "Eh, pikipiki yangu iko wapi?" Akawa hashiki simu. Sasa wakati nikaona hashiki simu, nikapigia ule ambaye ni tracker, ule ambaye ameniwekea tracker kwa pikipiki. Wakati nimpigia, nikamwambia, "Nimeona pikipiki yangu imepotea, hebu niangalia pale iko wapi." Jambo tu aliniangalia, akaniambia, "Hiyo pikipiki nimeangalia iko Reuben." Tumechukua, tumefuatilia pikipiki, tukamfuatilia tracker, ikatupeleka hadi Reuben, mahali inaitwa nini, mahali inaitwa Transformer. Kufika hapo, kama ndio store yake, anaziweka hapo. Mimi nilinunua pikipiki tarehe 13 December. Nikaendesha pikipiki wiki mbili. Tarehe 30, kuamka asubuhi nikitaka kupeleka bibi yangu kazini, maana anafanya huko Bellevue, nilijipata na butwaa. Nilikuja kwa stage nikakosa pikipiki. Hata nilishikwa na, mpaka nikakuja nikaambia mwenye nafanya naye kazi pale kwa stage, "Hebu confirm kama pikipiki yangu iko pale." Mpaka ukaanguka. Mpaka nikaanguka chini. Atwai aa ma bodaboda maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana ũng'ei ũũ ta ũendee na ũmatũngaa na ĩtina, nũndũ tũmota twingĩ methĩĩtwe mayosa kwa mũkovo, na vala meĩliwa kana kambuni ila imathooeasya tũmota tũũ ike kwĩkonya ũng'einĩ ũũ. Unajua, sisi wana bodaboda tunapitia shida, maana saa ingine tunajituma, hii pikipiki si hata ni yetu, saa ingine nyingine tunachukua na loan, tunajituma, mtu anajituma kabisa ili ya kwamba apate at least akuwe na ile ownership ya hiyo pikipiki, lakini at the end of it all unapata tunaipoteza kwa njia ingine ambayo haiwezi eleweka. Hii imekuwa rampant sana, imekuwa rampant juu sasa kila mtu, unapata mtu ananunua pikipiki yake leo, kesho unapata haiko. Akifuatilia kama ni kampuni, unapata inakuwa ngumu. Kampuni inaanza kumpeleka hivi hivi, oh, hivi, kesho hivi, unapata at the end of it all, unapata ule mwenye pikipiki ndiye anasuffer because kampuni iko insured. Unapata pikipiki inakuja kupotea na tracker inatolewa. Na hiyo tracker ni ile ya kampuni, mahali pikipiki imenunuliwa. Kwa hivyo hii ni chain, it is a network business. Kavindanĩ kau, atwai aa ma bodaboda nĩmakũlya maovisaa ma volisi kaũndĩnĩ ĩno ya Ilovi kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩa ũseseei ũndũ vaĩlĩte nongi ũng'ei ũũ ũthelee, maikũlya ala mekwĩkonia nthĩnĩ wa ũng'ei ũũ kwĩkĩwa mbĩnĩ. Speaker, kuna speaker za makanisa, kuna ni vitu mingi tumepata pale, generator more than five. Generator more than five unafanyia nini kwa kazi moja? Unafanyia nini kwa kazi moja? Generator more than five, mixer more than five, kuna speakers, unafanyia nini mahali pamoja? So huyu jamaa anafaa akuwe handled, anafaa ashikwe, aeleze pikipiki ama hao watu wanamfanyia kazi ni nini wanaendeleza, mbona wanahangaisha vijana ambao wanajitafutia, vijana ambao wanaamuka kuenda kutafuta riziki yao, wanaenda kuwaibia kwa nini? County Commander atufanyie ni ku-enhance the security network ili tuweze ku-curb hii stealing of the motorbike na to make sure hii maneno imeisha na vijana wapate ku-operate na kufanya kazi yao vizuri, na at the end of the day wa make sure pikipiki zao iko safe. Hiyo ndio kitu tungependa tuambia County Commander. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩ ta wa Mwaka Mweũ.